Koma sindinathane nawe. Imfa yokha sikukukwanira. Wash! Mucheke pamimbapo, mucheke. Agonja nkhondo, m'malo mwake abwerera ku nyumba kuyamba kulima molimbika. Ngopengawa. Ndikuvomerezana nanu ndithu. Zikuonesanso kuti ngati sakudandaula za kugonja kwawo, akuti kugonjako ndi mayesero ochokera kwa Mulungu. Zoona, akufuna ulemerero wakumwamba, apeza zomwe akufunazo. Akufuna ku Maka, ayipeza Maka pokhapokha nyenyezi zitatuluka masana. Usawadereretu, ayi ndi kuthekera. Mzanga uli apa, Maka ndi kwawo kwa anthu awa, ndipo ndi komwe Mulungu adalankhula kwa munthu. Ku Maka ndi komwe anthuwa amapukwa zedi. Chaka chino apita ku Haji. Chani? Opanda zida. Opanda zida? Abu Sufyan akawapha mchipululu muja. Ukakhulupirira Mulungu momwe iwo achitira, nkotheka osakaphedwa. Koma ndikuvomerezana nawe, akaphedwa ndithu anthu amenewo. Dekhani osawasatiriza, akufuna kupaleni mkamwa. Limbani mitima. Mtendere ukhale kwa inu. Mtumiki akuti onse okonda Mulungu ayenera ayeretse chikhulupiriro chawo. Tiyeni pansi pa mtengo uwo. Atumiza munthu Ndi Suhaya. Mwina tikhoza kukhazikitsa pangano. Muhammad wapatsidwa malamulo apangano pakati pa iwe ndi mzinda wa Makka. Kodi wavomera? Ndiye chaninso ichi? Dzina la Mulungu wachifundo chosatha. Kodi Mulungu wachilendo akunchemererayo ndiye kuti? Kwa chani? Muhammad mtumiki wa Mulungu. Ndikadadziwa kuti ndiwe mthenga wa Mulungu, sikalachita nawe nkhondo. Lemba kuti Muhammad mwana wa Abdullah wagwirizana ndi Suhaya mwana wa Amani. Bola pamenepo zikumveka. Ndikuona choncho. Eya, apa ndiye zili bwino. Tsono tagwirizana. Tagwirizana kuti simupitiriza haji, mwine kutembenuka, muone msana wa njira. Ku Makka ndi kwathu. Koma mutha kudzabwera chaka cha mawa kwa masiku atatu okha kuzungulira Makka. Tagwirizananso kuti panganoli likhala kwa zaka 10. Mu nthawi imeneyi ya panganoli musachitire mtopola a mitundu. Munthu aliyense onyamula katundu wa gulu lathu, ifenso chimodzimodzi. Mukazavulaza mmodzi mwa ife, pangano lathu chimodzimodzinso ife. Ndikhulupirira zamveka. Zaka 10. Zaka 10 za mtendere. Nthawi yofunika imeneyi. Tiyigwiritsa ntchito. Makalatawa achokera kwa Muhammad, mthenga wa Mulungu, kunka kwa atsogoleri a maiko. Itanirani dziko lonse ku Chisilamu, kunka kwa Heraclius, mfumu ya ku Byzantium, mwaso Kisra, mfumu ya ku Persia, Mukakas wa ku Alexandria. Mulungu akutsogolereni. Palibe kusiyana mitundu pa Chisilamu. Aluya siopambana kuposa achikunja, komanso munthu woyera siopambana kuposa wachikuda. Onse ndi chimodzimodzi pamaso pa Mulungu. Ngati simufunira anzanu zabwino momwe inu muzifunira, chikhulupiriro chanu ndi chofowoka. Munthu yemwe angapite kukagona atakhuta pomwe mnzake akugona ndi njala, ameneyo si Msilamu. Pamaso pa Mulungu, inki wa wophunzira ali woyera kuposa mwazi wofera ku nkhondo. Munthu wowerenga, Mulungu akondwera naye. Choncho phunzirani kuwerenga, ndipo mukaphunzira, phunzitsani ena. Anthu amabuku, Ayuda ndi Baibulo lawo, Akhristu ndi chipangano chawo chatsopano, chonde alemekezeni, poti nawonso mabuku awo anachokera kwa Mulungu. Musaganize kuti mwina Muhammad si munthu. Ankatola nkhuni tsiku lina, ndipo ndinamuwuza kuti bweretsani ndikutolereni. Chifukwa chiyani? Anandifunsa, ndinu mthenga wa Mulungu, simungavutike kutoleza nkhuni? Ndidamuyankha. Adandiyang'ana nanena, Mulungu sakonda munthu odziona yekha kuperewera pamaso pa ena. Ndidakhala pansi nkumuyang'ana. Mwadzidzidzi anayima nkundiyandikira, ndipo anati kwa ine, ine ndine mtumiki wa Mulungu, koma ngakhale ine amene sindidziwa zimene zandichitikire mawa. Amri, kodi mwabwera kudzanditenganso? Ayi ndithu, ndabwera kuti inuyo munditenge. Ndikuyikira umboni kuti Mulungu ndi mmodzi yekha, ndipo Muhammad ndi mthenga wake. Mulungu andikhululukire ine pa nthawi zomwe ndimamenyana nanu. Chisilamu sichisunga mangawa. Pepani, ndavala zibangiri zonsezi, zigulitseni ndi kuthandiza osowa. Komanso ndipereke. Iwe udaye udana ndi Chisilamu. Koma mchifuniro cha Mulungu ndikhala msilikali wamkulu wa Mulungu. Ndithudi nzosavuta kwa Mulungu momwe apangira imfa kukhala umoyo, angathe kupanga kugonja kukhala kupambana. Zaka ziwiri zapitazo tinkaganiza kuti tagonja pokhazikitsa pangano, koma onani lero tikusintha mitima ya miyandamiyanda ya anthu. Nchani chimenechi? Abu Sufyani akubwera. Mukutinyozeranji chotere? Ndine Abu Sufyani mwe ujatu. Ndilemekezeni. Tili mupangano kaya. Ndikufuna kuyankhula ndi Muhammad. Ali kuti? Ali mu mzikitimo. Muhammad, sitinaso panganotu. Ndabwera kudzatsindika za pangano lathu. Ndikulankhula mwalo mwa Makka. Muhammad, usandichokere. Usandichokere. Chonde tandimvere. Sitinaphwanye panganotu. Kunali mdima. Kunali mdima. Kunali mdima. Wahab, uno ndi mzinda wako. Hudhaifa, ndiwe m'bale wanga, ndithandize, Ndimvere chonde. Nonsenu ndakumaka. Ine ngwakumaka. Bwanji mukundinyoza chotere? Chifukwa sunasunge ndi kulemekeza pangano. Lero ndamva zomwe sindinamvepo. Abu Sufyan kupempha chikhululuko. Tagonjetsedwa. Tagonjetsedwa ndi olisha mberere. Chipembezochi chinali chaching'ono ngati chitsotso. Chitsotso chinali m'maso mwangamu. Sindinkapenya. Kauze anthu aku Makka kuti Mulungu yafa. Sikoyenera kukanira Mulungu. Yenda nsanga. Yenda nsanga tisanakuvulaze kuno tonse. Waswa pangano ndi iweyo. Abwerako ati akawamenye ndani? Ndani tsono atiteteze kwa adani? Sikoyenera kutero. Alipo ochuluka, ena adakabwerabe. Chimamuna chamantha ngati ichi sindinachione. Hindi, pita ku nyumba. Ndiwe njoka luzi kani eti? Kodi ndiwebe mtsogoleri wa kumaka? Tachionereni, ulibe mphamvu zomwe. Akumeza ndi kukulavula iwe. Anthu aja adapha bambo anga ndi mchimwene wanga, ndiye lero uziwathawa? Pita ku Palibe chomwe nyumba iweyo. tingachite. Makayalandidwa basi. Tigona pano lero. Ndikuona Maka cha m'mapiri umo. Moto wambirimbiri osawerengeka. Zikuoneka mokongola. Pomwe tinkawapirikitsa ku Maka, tinawapirikitsa ndi Maka yemwe. Titha kuona ubale wathu ukuyambiranso. Zikuoneka kuti abwerera mtendere, sipakhalanso kukhetsa mwazi. Sindilola zotere kuti zichitike. Ndiperekezeni kwa iye. Oho, mufuna mutipase mzinda? Simungandigawire mkatewu? Ndikukumvetsetsani. Mukonzanso kuganiza olo zondipha. Nyena zomwe wabwerera msanga. Dzulo usiku naona nyali zanu zambirimbiri. Anthu ako ali ndi mphamvu za nanu. Sitingakwanitse kulimbana nanu. Tsono ngati mungagwirizane nazo. Kodi mwabwera kuno kudzatipasanso malamulo? Kodi mpaka pano sunazindikirebe kuti Muhammad ndi ndani? Muhammad. Kapena tidule mutu wako tichotse chikayikocho? Khalid, chipembedzo sakakamizana. Munthu akhoza kuchimwa kwa zaka zambiri, koma kusintha kumangochitika mu mphindi. Ndi Mulungu yemwe amasintha munthu. Choncho lemekezani chikayiko chake. Kapolo wachikuda iwe ndiwe mphunzitsi wabwino zedi. Chilichonse chomwe ndili ndi Mulungu anandipanga. Zoona. Milungu yomwe ndimapembedza ikanakhala ndi milungu ya phindu, ikanandithandiza. Tsono ndikuyikira umboni popanda kukakamizidwa kuti Mulungu ndi mmodzi. Ndipo iwe Muhammad ndiwe mthenga wa Mulungu. Ndiuyambepo tsopano. They're coming in from three sides. Close your door. Sitiphwanya nyumba za wanthu, palibe chowononga, palibe cholanda, palibe atazunzidwe. Nonse ndi nyumba ya Abu Sufyan mwatetezedwa. Tiyeni nonse kukaba. Asatira lonjezo ndithu, sadaswe nyumba ya munthu. Amalimbana ndi mitima, osati zipupa za mnyumba, ndithu apambana. Sindituluka panja ine. Ayi tiye, tikaonekere. Kodi tinkala kuisaiti? Momwe timakhalira mbuyo muja, inde tinkala kuitsa. Tinali mu umbuli. Milungu yathu imatiputsitsa. Uyo tsopano kulowa nyumba ya Kaba. M'dzina la Mulungu wachifundo ndi chisoni chosatha. Mulungu adampasa Abrahamu nyumbayi kukhala malo oyera, malo opembedzera Mulungu mmodzi yekha osati milungu ina, komanso kukhala malo oziyeresera. Chilungamo chafika, boza lathawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. Anayitanitsa anthu a mifunda yonse, mifunda yosiyanasiyana, kudzawayankhula komaliza mu haji yosanzikana. Mu uthenga momwe mukupezeka zonse zofunika kwa munthu. Zidali choncho. Muhammad sadabwezere choyipa, anabweretsa chikondi, analamula kuti Makka ndi malo oyera. Palibe aliyense okhetsa mwazi, kapena kudula mitengo, kapena kuopha chilichonse cha moyo ku Makka. Kwa nthawi yochepa, anthu onse aku Arabia anatembenuka nasata malamulo ndi machitidwe a Chisilamu. Mtumiki anaona zipatso za ntchito zake, koma imfa inayamba kuyandikira. Anaphunzitsa za kuzipereka kwa Mulungu ndi kuchita zabwino kwa wina ndi mnzake. O anthu inu, mveserani bwino, mwina sindikhalisa nanu. Ofowoka mwa inu adyeseni zomwe inu muli nkudya, avekeninso zomwe mukuvala. Wabwino mwa inu ndiye mwakhulupirira. Ganizani mwakuya pa zomwe ndinenazi. Maudani anu onse athesedwe. Muyenera kudziwa kuti Msilamu ndi Msilamu wina ndi pachibale, Asilamu onse ndi pachibale. Pakati pa Asilamu palibe kugawikana mitondo. Asapezeke otenga chinthu cha wina pokhapokha chomwe apatsidwa. Osapondereza wina komanso osaponderezedwa. O inu anthu, ine ndine munthu chabe, mngelo wa imfa andipeza, ndipo imfa inditenga. Koma ndakusiyirani bukhu ili, bukhu la Qur'an, mawu a Mulungu kuwala. Lero ndakukwaniritsani chipembedzo chanu, ndipo ndakwaniritsa zabwino zanga pa inu, ndipo chandikomera kusankha Chisilamu kukhala chipembedzo chanu. Pa 8 June chaka cha 632 ali ndi zaka 63, Muhammad adamwalira. Omutsatira ambiri sadakhulupirire kuti munthu angati ameneyo angamwalire. Koma mnzake wa mtumiki Abubakari adayimirira mu mzikiti nanena, ngati alipo mwa inu yemwe amapembedza Muhammad, adziwe kuti Muhammad watisiya, koma uyo yemwe amapembedza Mulungu Aziwe kuti Mulungu ali moyo ndipo sangamwalire. Muhammad adayikidwa pafupi ndi mzikiti wake ku Madina, koma chipembedzo chomwe anaphunzitsa chinafalikira m'mitima ya anthu ambiri. Anthu amapitabe ku Kaaba atavala zoyera, onse kugwirizana potamanda Mulungu mmodzi yekha. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.